Lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Aṭas n Leqbayel i llan deg Fransa. Akken ara kecmeɣ saɛa saɛa deg ixxamen n kra deg-sen, ttwaliɣ yiwet tteswira iɛelqen dima f lḥiḍ ixxamen-nni. D tteswira n Sidna Ibrahim, iddmen ajenwi ad izlu mmi-s. Yak tessnem tteswira-nni, imken tettwaf deg uxxam-nwen. Deg tteswira-agi, ɣef tama umkan anida iqeɛɛed mmi-s n Ibrahim ad iqabel tiyita n baba-s, illa yiwen ikerri yettwaṭṭfen deg wacciwen-is. D ikerri i d-ihegga Ṛebbi ad immet deg umkan uqcic-nni imenɛen imiren seg lmut. Acu ɣef Ṛebbi ijerreb Ibrahim akkenni? Sidna Ibrahim ittusemma d aḥbib n Ṛebbi. Lektub sfehmen-aɣ-d Ssid ittṛebbi s leɛtab win iḥemmel. Lameɛna isfehem-aɣ-d diɣen belli Ṛebbi ilan d ṣṣadeq, ur ittserriḥ ara ad ttujerrben arraw-is s wakter n tezmert-nsen. Lameɛna s ujreb-nni, ad sen-yefk diɣen tewwurt n leslak, iwakken ara zemren ad s-ṣebren. Deg imeslayen-agi i yettwaf lmital n teḥkayt-agi. Isehel i yiwen iḥemmlen Ṛebbi ad yini annect-agi s uqemmuc kan. Lameɛna win i iḥemmel Ṛebbi, d bunadem iheggan iman-is ad ixdem s wul ayen i s-yumer Ṛebbi, ulamma yewɛer nezzeh. Ataya laman n tidet, ataya lmaḥiba ikemlen. Lameɛna Ṛebbi ilan ḥennin d ṛṛaḥim, ittwali igad i t-ittaggaden akkenni, isellek-iten. Aṭas ay neḥfeḍ ccher-agi ɣef Sidna Ibrahim, win ittusemman d aḥbib Ṛebbi, baba-s n lmumnin irkul. Neḥfeḍ akken Ṛebbi isiwel-it ad iffeɣ si tmurt-is, seg uxxam n baba-s, ad ittaxer ɣef lebɛada n lmeṣnuɛat-nni i iɛabed baba-s, ad iddu s laman d Ṛebbi igenwen. Ibrahim ixdem ayen i s-yumer Ṛebbi s laman, ulama ur iẓri anida ara t-yawi Ṛebbi, d Ṛebbi iburek-it ayagi. Akken idda Ibrahim s lemɛacra d Ṛebbi, iḥfeḍ acu s-iɛejben, acu t-isḥeznen, ihḍer yid-s, yuɣal d aḥbib-is, yuɣal diɣen d amcafeɛ ɣef iǧal n mmi-s n gma-s, iḥell Ṛebbi ad t-isellek seg yir ubrid leḥram i yetbeɛ. D Ṛebbi yesla-yas, isellek Luṭ, mmi-s n gma-s n Ibrahim. Sidna Ibrahim yuɣal d lmital lɛali fell-aɣ, alaxaṭer ma s wanuz nettaɣ awal Ṛebbi, netbeɛ-it s laman d nniya n wul, ma nettaxer ɣef wayen ur t-neɛjib ara, nettqellib ayen i t-iɛejben, ad aɣ-ibarek. Ittwakteb Ṛebbi ur ittneḥyaf ḥedd, lamana i mkul lǧens, win i t-ittaggaden, ixedmen lḥeqq, iɛjeb-it. Ma neqbel leslak n Ṛebbi, nezmer diɣen ad ncafeɛ deg wid nniḍen ibeɛden fell-as, ad s-nsuter ad ten-isellek. Ddurt iɛeddan, neḥfeḍ belli Sidna Ibrahim, ulamma yella d nnbi, iɣleḍ, d bunadem am nukni, ur ikemmel ara. Ḥkiɣ-awen akken Ṛebbi yenna-yas ad yesɛu aqcic, ad yesṭuqqet dderya-s, lameɛna ulamma yerja Ibrahim armi yesɛa 100 sna deg leɛmer-is, ur yeẓri dderya-nni i s-iwɛed Ṛebbi. Ṣara tameṭṭut-is meqqur deg leɛmer-is, amek ara yesɛu aqcic-nni i s-iwɛed Ṛebbi seg-s? Ɣef wayagi i yuɣ awal n Ṣara, iwwi s axxam-is yiwet takna i d-yurwen mmi-s amenzu Smaɛil. Sidna Ibrahim ifreḥ, lameɛna isḥazen Ṛebbi, i s-yennan seg Ṣara ara yesɛu mmi-s ara yuɣalen d lbaraka i irkul tixrubin n lqaɛa. Ibrahim iḥar bezzaf, ur yerǧi ara Ṛebbi deg wayen ibɣa ad ixdem fell-as. Ayagi ittwaḥseb-as d ddnub. Ayagi yessefhem-aɣ-d diɣen belli ulama nebɣa s wul ad neɛjeb i Ṛebbi, nella irkul d imednuben zdat-s, neḥwaǧ afus-is n leslak. Ṛebbi iṣebber Ibrahim, iɛfa-yas, iwɛed-as tikkelt nniḍen yiwen uqcic ara ilalen seg tmeṭṭut-is Ṣara, aqcic seg ara yeffeɣ win ara yuɣalen d ameslak n wat ddunit irkul, yeɛni Lmasiḥ. Axemmem-iw mačči d axemmem-nwen, i d-iqqar Ṛebbi, iberdan-iw mačči d iberdan-nwen. Annect ɛlayet igenwen sennig lqaɛa, annect ɛlayet iberdan-iw sennig iberdan-nwen, axemmem-iw sennig axemmem-nwen. D Ttkel ɣef Sidi Ṛebbi s wul-ik akk. Yak iqqar iḍ-agi a gma, ur ttkel ara ɣef lfehma-k. Deg iberdan-ik akk ttmuqul ɣur-s, dɣa ad iqeɛɛed iberdan-ik, ad k-isellek. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt meṛṛa. Ɣas ma bunadem diri-t, ad t-isellek ibɣa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ibṛahim, mi wwḍen 99 iseggasen deg leɛmer-is, iḍher-as Ṛebbi, yenna-yas: "Nekk d Ṛebbi izemren, lḥu zdat wudem-iw, ili d bab n leɛdel. Ad cerkeɣ yid-k, ad ak-sṭuqqteɣ s zzyada, ad tuɣaleḍ d baba-tsen n waṭas n leǧnas." Yenna-yas diɣen Ṛebbi i Ibṛahim: "Ma d Ṣara tmeṭṭut-ik, ad tt-barkeɣ, ad ak-fkeɣ seg-s yiwen uqcic. Ad tt-barkeɣ, ad tuɣal leǧnas, ad ffɣen seg-s igelliden n leǧnas." Iḍher-as Sidi Ṛebbi i Ibṛahim gar tibluḍin n yiwet tmurt isem-is Mamra, akken iqqim ɣer tewwurt n uqidun-is deg uzɣal n wass. Ibṛahim yerfed s wallen-is, iẓra tlata irgazen ibedden zdat-s. Ikker, yuzzel ɣur-sen, iseǧǧed zdat-sen, inna: "A Sidi, ma ufiɣ ssmaḥ ɣur-k, ur ttɛedday ara akkin i uqeddac-ik. Serreḥ ad d-awin kra n waman, ad tessirdem iḍarren-nwen, steɛfut seddaw ṭṭejra, ad awen-d-awiɣ kra n lqut, imiren ad tkemmlem abrid-nwen." Ibṛahim yumer-as i tmeṭṭut-is ad theggi kra n lqut, iṛuḥ iqqim ɣer inebgawen-nni. Dɣa s leɛqel nnan-as: "Anida-tt Ṣara tmeṭṭut-ik?" Inna-yasen: "Tella deg uqidun." Dɣa yenna-yas yiwen deg-sen: "Ata Ṣara tmeṭṭut-ik ad d-tesɛu aqcic." Ṣara tesla i wayagi ɣer tewwurt uqidun deffir-s, teḍsa deg wul-is, tenna: "Nekk d tamɣart, ɛni d tidet ad sɛuɣ aqcic?" Sidi Ṛebbi yenna-yas i Ibṛahim: "Acu ɣef teḍsa Ṣara? Ɛni yella kra iweɛṛen i Ṛebbi? Aseggas-agi d-iteddun di lweqt-agi, Ṣara ad d-tesɛu aqcic." Sidi Ṛebbi iẓur Ṣara am akken inna, dɣa ikemmel ayen i s-iweɛɛed. Terfed s tadist, turew-d aqcic i Ibṛahim di tewser-is ɣer lweqt i s-inna Ṛebbi. Deffir wayagi, Ṛebbi ijerreb Ibṛahim, yenna-yas: "Tura awi mmi-k, win-nni tḥemmleḍ, ruḥ ɣer tmurt n Muriya, efk-it ssinna d tikci irɣan kamel ɣef yiwen udrar ara k-iniɣ." Ibṛahim, akken d lɛada-s, ikker bihenfi, yuɣ awal Ṛebbi, isberda i uɣyul-is, iwwi yid-s sin iqeddacen-is d mmi-s. Iqedder isɣaren i tikci irɣan kamel, dɣa iruḥ ɣer umkan i s-inna Ṛebbi. Ass wis tlata n tikli, Ibṛahim yerfed s wallen-is, iwala mebɛid amkan-nni i s-inna Ṛebbi. Inna-yasen i iqeddacen-is: "Qqimet dagi, nekkini d uqcic-nni ameẓyan ad nruḥ dihin ad nɛabed, dɣa ad d-nuɣal ɣur-wen." Ibṛahim iddem isɣaren, isers-iten ɣef mmi-s ad ten-ibibb, iwwi netta deg ufus-is lmus d tmes, ruḥen dduklen i sin. Akken teddun deg ubrid, aqcic-nni inna-yas i baba-s: "A baba, atta tmes d isɣaren, lameɛna anida yella izimer i tikci irɣan kamel?" Ibṛahim inna-yas: "A mmi, ad yefk Ṛebbi s yiman-is izimer." Wwḍen ɣer umkan i s-inna Ṛebbi i Ibṛahim, dɣa heggan kulci deg wayen i s-inna Ṛebbi. Imiren Ibṛahim iḍleq afus-is, iṭṭef lmus ad izlu mmi-s. Lameɛna, iluɛa-it-id Ṛebbi seg igenni s uqemmuc n lmelk, inna-yas: "A Ibṛahim, a Ibṛahim, ur rfed ara afus-ik ɣef uqcic-nni ameẓyan, alaxaṭer tura fehmeɣ tuggadeḍ Ṛebbi, ur tugiḍ ara ad yi-d-tefkeḍ mmi-k." Ibṛahim yerfed s wallen-is, iwala deffir-s ikerri afeḥli yettwaṭṭfen deg wacciwen-is deg umadaɣ. Iruḥ, iṭṭef-it, izla-t deg umkan n mmi-s. Lmelk n Sidi Ṛebbi iluɛa Ibṛahim abrid wis sin seg igenni, yenna-yas: "D Ṛebbi i k-iqqaren, gulleɣ s yiman-iw, imi txedmeḍ ayagi, yeɛni ur tugiḍ ara ad yi-d-tefkeḍ mmi-k ameɛzuz. Ad ak-barkeɣ, ad sṭuqqteɣ dderya-k am itran igenni, am ṛṛmel yellan ɣef rrif n lebḥer. Leǧnas irkul n ddunit ad ttubarken di dderya-k, alaxaṭer tuɣeḍ awal-iw. Ayen yeḍran s Ibṛahim deg wayen yeɛnan mmi-s, yesseḥfeḍ-aɣ-d cwiya ayen ixdem Ṛebbi i wakken ara ɣ-isellek. Alaxaṭer Ibṛahim iḥemmel Ṛebbi s wul-is akk, ixdem ayen yumer Ṛebbi, ihegga iman-is ad izlu mmi-s ameɛzuz. Lameɛna Ṛebbi ihegga ikerri immuten deg umkan n mmi-s. Alaxaṭer Ṛebbi iḥemmel at ddunit, ifka mmi-s Lmasiḥ, win ilan deg irebbi n baba-s, win ilan d ṣṣifa-s, ifka-t ad yili d lefdi i ddnubat-nneɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ittusemma d izimer Ṛebbi, itekksen ddnubat n wat ddunit. Sidna Ɛisa, alaxaṭer iḥemmel baba-s, idewɛa-yas deg kulci. Iddem amkan-iw, iddem umkan-nwen, kečč d kemmini. Iddem umkan n wat ddunit irkul ara yetteklen fell-as i leslak, immut f iǧal n ddnub-nneɣ, am akken ikerri-nni immut deg umkan n mmi-s n Isḥaq, i wakken ara yettuserreḥ netta. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt nezzeh, i wakken ad tt-isellek ifka-d Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa iḥemmel ddunit, d tamgerṭ-is i d-ifka ɣef ddnub irkul lǧens. Immut Sidna Ɛisa, lmaḥiba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta, tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ṛebbi ijerreb Ibṛahim ad iẓer ma iḥemmel-it s wul-is irkul, lameɛna s ujerreb-nni ihegga abrid n leslak. Iḍ-agi, aytmaten d yessetma, Ṛebbi ittjerrib-iken. Akken ijerreb Sidna Ibṛahim, yessuter-awen ad tseblem iman-nwen d nnif-nwen, ad tqeblem tellam d imednuben zdat-s. Ihegga ayagi abrid n leslak fell-awen deg Lmasiḥ, iqqar-awen, ma tsellmem iman-nwen ad tqeblem win ceggɛeɣ ad immet f iǧal n ddnubat-nwen, ma tuɣem awal-iw s laman deg-s, ad awen-barkeɣ, akken i burkeɣ Ibṛahim. Ṛebbi ur neɛtiq ara mmi-s, lameɛna i t-isellmen fell-aɣ akk. Amek ur aɣ-d-ittak ara diɣen leḥwayeǧ akk yis? Inɛem s lxir Sidi Ṛebbi, ad cekreɣ Ṛebbi dayem. Awal Ṛebbi inur-iyi, ad cekreɣ Ṛebbi dayem. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, iḥemmlen, iḥemmlen. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, iselken. Ddnub-iw akk yeɛfa-yi, ad cekreɣ Ṛebbi dayem. Idammen n Ɛisa ṭṭfen-iyi, ad cekreɣ Ṛebbi dayem. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, iḥemmlen, iḥemmlen. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, iselken. Ncedha lexbar n wid i aɣ-iketben zik, di lweqt mi nebda nnuba-agi lexbar n lxir, qrib 8 iseggasen iɛeddan tura. Ketbet-aɣ-d, ncedha-ken. Wissen ma llan kra deg-wen iḥefḍen tanglizit deg likul? Ma tebɣam, nezmer ad awen-nceggeɛ tektabt s tanglizit, yiwet nniḍen s teqbaylit. Ataya ihi lɛelwan-nneɣ ma tebɣam ad aɣ-tketbem. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ s teqbaylit, Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset azekka tameddit i nnuba nniḍen s teqbaylit i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, i t-itebɛen s wul. Ula d wid ur nettamen ara yis, ḥessiset, ad tfehmem imiren acu ɣef nettkel fell-as. Azekka tameddit ihi, ɣef lweqt-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Beslama. Ad wen-ibarek Rebbi.